Hola pequeñines, el día de hoy aprenderemos los números del 1 al 10 con este juguete de Play-Doh que abrimos en el video anterior. Podemos ver que tiene varias piezas con las letras y los números. Así que bien, vamos al video. Hoy utilizaremos estos moldes de los números del 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 0. También ocuparemos estas plastilinas que tenemos aquí. Así que bien, vamos a limpiar nuestro espacio de trabajo y vamos a comenzar. Empezamos con la plastilina color azul para hacer nuestro número 1. La amasamos un poco para que quede bien planita. Presionamos el molde del número 1 y la separamos de la plastilina restante. Lo acomodamos un poco y así queda nuestro número 1. Agarramos la plastilina de color melón para hacer nuestro número 2. La sacamos del botecito, la aplanamos, presionamos nuestro molde, quitamos el exceso de plastilina, acomodamos un poco los bordes para que se vean más bonitos y así queda el número 2. Ahora tomamos la plastilina color naranja y hacemos exactamente lo mismo, pero ahora con el molde del número 3. Le quitamos el exceso y guardamos nuestra plastilina en su botecito. Y así es como queda nuestro número 3. Ahora lo haremos con la plastilina color morada y el molde del número 4. Presionamos fuerte para que se marque bien nuestro número. Y así es como queda nuestro número 4. Lo ponemos con los demás y agarramos el botecito de la plastilina verde. La amasamos bien y con el molde del número 5 hacemos nuestro siguiente número. Guardamos nuestra plastilina, acuérdense de cerrar bien sus botecitos. Y así es como queda el número 5. Bien, y ahora el color amarillo. Con esta plastilina haremos el número 6. Amasamos la plastilina y con el molde presionamos fuerte. Quitamos el exceso y lo arreglamos para que se vea bonito nuestro número. Y aquí tenemos el número 6. Ahora con la plastilina de color blanco haremos el número 7.
Amasamos bien la plastilina. Lo sacamos del molde. Guardamos la plastilina. Y así es como queda nuestro número 7. Lo ponemos con los demás al lado del número 6. Y ahora con el color rosa vamos a hacer el número 8. Presionamos nuestro molde. Le quitamos el exceso con cuidado para que no se destruya nuestro número. Guardamos nuevamente nuestra plastilina. Y así es como queda el número 8. De nuevo vamos a ocupar la plastilina de color azul, pero esta vez vamos a hacer el número 9. La amasamos bien para que quede planita. Presionamos nuestro molde. Y aquí está nuestro número 9. Y para nuestro último número ocuparemos la plastilina color melón. Esta vez ocuparemos 2 moldes. Sacamos nuestra plastilina y primero agarramos el molde del número 1. Presionamos bien fuerte, quitamos el exceso y el segundo molde es el del número 0. Lo separamos, guardamos bien nuestra plastilina para que no se nos pierda. Y este es el último número, que es el número 10. Bien, ahora vamos a hacer un repaso de todos los números que hicimos. Así que comencemos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 y 10. Y eso es todo, amiguitos. Nos vemos en el próximo video. Dale like si te gustó y suscríbete para seguir viendo más videos.